APHLC Womens Wing Central Committee atum International Women Day ketalondun. Patumi therea chiklo ni pioneer cap arni ke somindar adang pialong ta soarlo arani mate International Women Day pusi kedam tang ningkan pharokre sir cap ra troxy cap ra pho aningkan pensi United Nation pen pangdak ponlo. Lason si patumi somindar adang pi soarlo arani ketalon ponalong pachiton si All Party Hills Leaders Conference matiti hek pen APHLC Womens Wing Central Committee pen japater pi ponsi dipu club along International Women Day ketalondun abirta nang pale. Lason si Mei Chengcha Prang APHLC Amepu IAS retired JI Qatar Arideng Pen International Women Flag Kangthur Pon Pensi Jaimek Pangchengpon. Bangso hot Qatar asang ho kaningje pon ke sopin so along so arlo atumta cherap cheto dunde pulote ajat asaita chunche lasi so arlo aphanta manpeng kipi kenangso. Hako hot karbia khe farman rong farpi nokbe ang thin kachepathia joini si piniarni anta alangli men nongnom chethanglo lason thot si carbon militimong pi sitame kethek sera joini India farman UNO along anta kidun longlo lasi karbi sarlo atumta phere nangne hong nangbar nangpo kachini ne kethek the atumsi ka phere aron atang thek sera tumke madu aphanta phere re lasi longri longpat khei ka cherai komji aphan sarlo atumta hong nangbar nangpo pusi alangli kachuni report. Risika milikpi kachari poname along APHLC Womens Wing Central Committee along chunbang pi kakurong pipi aluhiaman pen APHLC amepu jai kathar kong chunbang sarkiri rong phar dunmepu rajastiso kursing timung lapen ongdung APHLC klembang piatum chetong dunsi mesen pen International Women Day ketalondun ajaimek mesen pen pajutpon. Ma panakiro pipa prang lo nang nilitum long anaka home report minila International Women Day labang so arni ko pipo sini tum talondun ma polote hedi so arlo tum seta me so pinso ke claim don un isi labang so kache paklang je ba labang suang the kache paklang je phanlo isi story lang dam lo polotang te nilia sab so pajir mi chompo 20th century prank ke so arlo tum phan ke avilu aviation se pinchong lo ala tuma phan job ke claim je website api pe lapen ke latuma phan voter rights ta mela tuman pipon pe seta non 21st century along bangke swalo tum seta me sopin so tum ke claim un ason seta me swalo tum ta claim dun un uli tum thek dam lo bangbar damalam non India log seta me president Draupadi Murmu alang lista me arlo solo lapen ke kidamtang Prime Minister Indira Gandhi alang lista me soarlo lo lason taksi aki ong pi kapathunu thulalang dam posita mirakom asonson ke alang le soarlo si pini deda dang India dang along sita me long me kevan lo lasi soarlo tum sita me pinsu ke claim akamalong soarlo tum same claim dun un halabang su akachihok ba halabang su alam thepensi pini labang su International Women Day bang kene tum talon pon lapen ke pening aningkan bang ke athepi UN pen athepi ke an bang ke accelerate action lake sai ki claim pasignon sai ki claim pasignon batang te aki ong pi swalo tum seta me ke claim nang jia sai do hemlong tot pong pen ha jutun chot asmar chlana cholo puge kalilo aki ong pe ke claim nang ji do posi pini jong si det ke jalong posa me swalo tum arjab dun lo polote labang so det ke pami un ba pami sen un lalo ni tum ninga chi theke lalo